jaa , sest ei , hästi tore on selles mõttes , Piret , sind kuulata , et see on nagu niisugune õhtu , see on nagu päevarosin , kui ma õhtul jälle kuulan seda head , seda rõõmu ja seda , see on nii äge , see niimoodi innustab , mul on selleks ajaks jälle kõik korras , saad aru . jälle on hästi , aga tulevad mõned sellised nagu lained sisse aeg-ajalt ikkagi , noh , tuleb selliseid noote ka teistsuguseid . mul ka kogu aeg . ma just mõtlesin , kas mul on midagi , et ma olen kuskil kinni ja augus , aga ma saan aru , et see on inimeseks olemisel üks . et ma ei tea , kas see ego sõidab sisse vahest kuskile . ja siis me oleme jälle kadunud korraks . ja ikka need hirmud tulevad jah . ego on ju ka hirmude põhine . ja just . see aju parem hipokampus , mis töötab ära . ja asjad , suuname kõik need vasakule . õige , vasakule ja õige , aitäh . hea mõte . Pille , sa tahad teha või ? okei . tunneme enda kehades kõigepealt seda tunnet , seda armastuse tunnet iseenda vastu , seda rõõmu , kes sa oled , seda väge , kes sa päriselt oled . seda teadlikkust , kes sa päriselt oled . see kontroll , kes sa päriselt oled . see raha , kes sa päriselt oled . see rõõm , kes sa päriselt oled . sa nagu , sa oled see , lihtsalt sinus on seda nii palju kogu aeg . vaata sellele otsa lihtsalt ja tõmba seda universumist veel juurde nagu , lihtsalt igalt poolt see tuleb täiega , see on see rõõmus tunne , mis sul sees on kogu aeg tegelikult . see päike , mis sul sees on , see kogu aeg su sees , see armastus on kogu aeg sinu sees , sa saad seda igal sekundil valida , näha  sest see on sinu sees , see ei ole mitte kuhugi kadunud , see on kogu aeg su sees , sa lihtsalt tee silmad sissepoole lahti ja vaata sellele otsa ja tõmba seda igalt poolt juurde ja tõmba ja tõmba ja tõmba ja siis me saadame Ritale siukse mõnusa pahvaka seda kõike . ja kolme peal . tõmba seda juurde ja kolm . okei . päris lõhe . aitäh , Pille , see oli nii äge . aitäh . nii äge jah , see on tõesti äge . lõhe tunne .